Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tilole kusauka chifukwa cholalika mthenga wabwino. Koma nkusaukamo, koma nkuvutika kwathuko, tisayiwale kuti Ambuye ali nafe. Lero Lamulungu la 12 Pachaka pa 25 June chaka cha 2023, Ambuye Yesu kudzera mwa mneneri Yeremiya komanso pamene akutuma ophunzira ake afuna tionetse kuti kupatula zabwino zimene timalandira chifukwa chotumikira Mulungu, tidzamvanso zowawa, koma ubwino wake Iye ali nafe. N'chifukwa chake tikatenga mawu athu olowera nsembe ya misa, antifoni athu akunena kuti chauta ndiye nyonga za anthu ake, ndiye kothawira kwathu. Lero timpemphe kuti atidalitse. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya, mutu wa 20 ndime ya 10 kulekeza 13, ndipo salimo yathu ndi salimo 69. Mawu achiwiri ndi monga adalembera Paulo kulembera mpingo wa kwa Roma, mutu wa 5 ndime ya 12 kulekeza 15, ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 10 ndime ya 26 kulekeza 33. Inu chauta ndinu kothawira kwathu. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime 26 kulekeza 33. Yesu adati kwa atumwi ake, musamaopa anthu. Kanthu kalikonse kovindikirika kadzaululika, ndipo kalikonse kobisika kadzadziwika. Zimene ndikukuwuzani nseri mukazilankhule poyera, ndipo zimene mukuzimvera m'manong'onong'o muzilengeze pa madenga. Musamaopa amene amapha thupi, koma mzimu sangathe kuupha. Makamaka muziopa amene angathe kuononga thupi ndi mzimu omwe m'Gehena. Suja amagulitsa mpheta ziwiri kandalama kamodzi, ndipo palibe ndi imodzi yomwe imene ingagwe pansi Atate anu osadziwa. Koma inu ngakhale tsitsi lanu lomwera kumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopayi, ndinu amtengo oposa mpheta zambiri. Aliyense ondivomereza pamaso pa anthu, inenso ndidzamuvomereza pamaso pa Atate anga akumwamba. Koma aliyense onena pamaso pa anthu kuti sandidziwa, inenso ndidzanena pamaso pa Atate anga kumwamba kuti sindidziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, mawu athu a tsiku la lero Lamulungu la 12 Pachaka afuna atsindike zonena kuti Mulungu amatiteteza, Mulungu amakhala nafe, Mulungu amayenda nafe. Tikuyenera mbali yathu kungokhala kukhulupirika, kungokhala kusonyeza kuti timamdalira, kungokhala nthawi zonse kudzichepetsa pakuyeretsa mitima yathu. Choti tidziwe nthawi zonse pamene tikuyenda ndi Mulungu, pamene Mulungu akuonetsa nkhope yake pakati pathu, nchonena kuti kuwala kwa mthenga wabwino kumene ife tikulalikako. Tikamakamba za kulalika simonga ndikuchitira ine pano ayi, tikuyenera kulalika ndi moyo wathu, tikuyenera kulalika ndi mayankhulidwe athu, tikuyenera kulalika ndi makhalidwe athu. Nde kuwala kwa mthenga wabwinoko kumautsa mkwiyo wa mdima, kumautsa nkhanza za iwo amene akuona kuti tikutsekereza ma values yawo. Pachifukwa ichi, pachifukwa cha nkhanza zimene ali nazo, amayamba kuponya mivi. Nde amaponya mivi yodzitetezera. Amadziteteza bwanji? Adzaponya mivi yoyang'ana kale lathu. Awa afuna akhale ngati ndani awa? Timadziwa awa. Akuponya mivi yofuna kudetsa kale lathu kuti tisadzudzule kapena tisaonetse kuwala pamene pali mdima.
afuna tifanane nawo. Nthawi zina amaponya mivi m'dzina la ufulu, kulichengetera tchimo kuti liveke ngati ufulu. Iyayi azimuna azikwatirana amuna okhaokha ndi ufulu wanga, pa ino zikukhudzani ndi chani. Ali mu mdima koma akuponya mivi yodzitetezera m'dzina la ufulu. Akwatirana bwanji akazi okhaokha, akwatirana bwanji amuna okhaokha. Iyayi alese ndi ufulu wake, ino zisakukhudzeni. Ayi, imeneyo ndi mivi ya anthu olephera. Nthawi zina amaponya mivi ya ndalama ndi mphamvu zawo. Mukati mutsutse akuopsezani akuphani, mukati mudzudzule akuonetsani kuti mulowa ndende, mukati muchite chakuti imeneje ndi mivi ya anthu oyenda mu mdima. Nthawi zina amaponya mivi ngakhale powononga mbiri yathu, upanga capitalize pa ma mistakes athu. Mivi imeneyi ndi imene akukumana nayo mneneri Yeremiya m'mawoyamba. Akuti kukumveka mawu ambiri akunong'ona kuti zoopsa zili pambali zonse. Ati kumunena tu iyeyo kuti wasanduka zoopsa tera. Tiyeni tikamneneze kwa akuluakulu. Amene adala abwenzi anga amayembekeza kuti ndigwa pansi. Amati mwina mwake adzatha kunyengedwa, tsono ife tidzamgwira ndi kulipsira pa iyeyo. This is the most tragic thing about it. This is the most terrifying thing about it. Kuti akumukozera upo, akumukozera chiwembu, afuna athane naye, koma kuti amene akutsogolera zimenezi ndi abwenzi ake, aneneri anzake, anthu amene amadyera limodzi, anthu amene amayenda nawo limodzi, ndi amene akumukozera chiwembu choopsa. Sapatali amene adzaononge mbiri yanga, sapatali adzaononge mbiri yanu, sapatali adzandionongere unsembe wanga, sapatali akuonongereni unsembe wanu. Ndi anthu amene they pretend to be your friends. Ndi mawawa atithandize kuzindikira who are real friends to your life. Alipo anthu ambirimbiri amandilangiza, alipo anthu ambirimbiri amandifunira zabwino, koma anthu amene achamwine ndidatenga ngati ma enemies. Koma amene amatiuza bodza ndi amene timayamba kumasekerera, kumati amene amatichemerera pa zolakwika. Amene aja ndi amene amafuna kumugwetsa mneneri Yeremiya. Komano tisirire kuti Yeremiya ameneyu, monganso Ambuye Yesu akutiuzira mu uthenga wabwino kuti musamaope, ndikukutumani pitani mukakumana nazo, komano inu ndi amtengo wapatali ndizikutetezani. Mawu omwe wamveke kwa ife. Yeremiya anathana nazo bwanji? Poyambirira anazindikira kuti kudziko kuno kuli mimbulu, ndipo mimbuluyo ili pakati pathu, anali anzake ndi anzathu. Pasifukwa cha kuzindikira kumeneko kuti mimbulu ilipo, Yeremiya anangokhalabe munthu wabwino. Sanachedwe nkunena kuti poti ine akundifunira zoyipa nanenso ndafunira zoyipa. He defended himself by being a good person. Inu ndine monga anachitiranso mpulumutsi wathu. Pakati pa mikwingwirima, pakati pa mimbulu imeneyi, tipitirize kukhala anthu abwino. Chachiwiri tikuona kuti Yeremiya nkudandaula kwake, mmantha ake, munkhawa zake, nkulira kwake, akuthawira akutembenukira kwa Ambuye. Ine ndikuthawira kwa inu Ambuye. Ifenso nkulira kwathu, nkutopa kwathu, nkhawa zathu, tiphunzire kutembenukira kwa Ambuye. Lero akutitsimikizira kuti ndili nanu, ndimamva kulira kwa osweka mtima, ndimamva kulira kwa oponderezedwa, ndimamva kulira kwa anthu anga. Kodi inu ndine tidasanduka kale ake a Mulungu? Sitingakakamire uchimo nkumanenanso kuti ndife ake a Mulungu. Iye satitaya, iye amatisakasaka, iye wakhala akufunsa kuti kodi uli kuti. Zili ndife kutsegula kuti ndili pano Ambuye, ndavala masamba, koma ndikufuna ndiyambenso mwatsopano. Tizithawira kwa iye, tizilirira kwa iye, tizidalira iye. Komatu tikuzindikira bwino kuti si chinthu chophweka kumandalira Ambuye pamene tikuyesedwa, pamene we are tempted. Iye akunena kuti ndili nanu, don't give up. Osataya mtima, ndidzakuteteza. Do not be afraid, for everything is overpowered. Pogonjetsa imfa ija adanena kuti ine ndizikutetezani chifukwa ndagonjetsa imfa. Ngakhale iwo amene amatifunira zoyipa, monga atiuzira zochitikamo zimene ndakuwuzani mmanong'onong'o mukaziyankhulire poyera, zimene zikuchitika pobisika tidzaululika, even amene amatifunira upoloyipa monga anachitira Yeremiya, Ambuye Yesu alokonzeka kuzionetsa poyera, kutiteteza ndi kutisandutsa kuti iwo amene antalikira amuyandikire kudzera mu ulemerero wa dzina lake. Abale ndi alongo, Yesu Khristu sanabwere kudzawupangitsa moyo wathu khala ophweka. Anabwera kudzawulimbitsa moyo wathu kuti tikhale opambana. Yesu Khristu sanabwere
kuti adzangotipanga sugarcoat kungotuza zapamwamba kuti tizingokondwa kumangovina. Anabwera kudzatiuza zoona. Nchifukwa yake akuwauziratu ophunzira ake kuti musamaope. Ifenso amatiuza musamaope. Sakunena kuti simudzakumana ndi mavuto. Sakunena kuti anthu sadzakufunirani zoyipa. Sakunena kuti anthu ansanje simudzakumana nawo. Anthu aziwembu sadzakumana nawo. Ayi. Ndi mawu amenewa akutichenjeza kuti we must learn to anticipate challenges in life and develop shock absorbers. Tidzakumana ndi ndende zosiyana-siyana. Tidzakumana ndi kusalidwa kosiyana-siyana. Tidzakumana ndi imfa. Tidzakumana ndi matenda. Tidzakumana ndi rejection and betrayal. Tidzakumana ndi abandonment. Tidzakumana ntchito tilipo sitidzakhala pa ntchito for good. Tidzakumana ndi pension. Tidzakumana ndi china chake chimene chidzasinthe moyo wathu. Pokamba kuti musamaope, Ambuye afuna tizikhalira tokonzeka. Kuti chakuti chitati chandichitikira. How can I overcome it? Chakuti chitati chandichitikira. What can I apply in my life? Tapempha Ambuye amene amalimbitsa atumiki ake. Tapempha Ambuye amene amalimbitsa anthu osauka. Tapempha Ambuye amene amateteza oponderezedwa. Poyamba akhale nawo atumiki onse amene akusautsidwa njira zosiyana-siyana ngati Yeremiya. Tili ndi mayiko osiyana-siyana kumene mwachitsanzo ku Nigeria atumiki a Mulungu akuphedwa on a weekly basis. Tapempha Ambuye awalimbitse mtima asabweze mbuyo. Mayiko onse amene kuchitika nkhondo zachipembedzo, tapempha Ambuye kuti awalimbitse mtima atumiki a Mulungu. Komanso pakati pathu kuli kusalana mosiyana-siyana m'dzina la Mulungu. Chifukwa kuti angana ndi mpingo ndiwo mwina zina zimasempha. Ambuye atithandize kuti tisataye chikhulupiriro chathu chifukwa cha anthu ankhwidzi, chifukwa cha anthu ankhanza, chifukwa cha anthu otinenera zoyipa. Tipemphererane wina ndi nzake kuti ntchito imene anatipatsa Ambuye si yaying'ono, koma pozindikira kuti Iye ali nafe, tiyeni tizigwira mosabwerera mbuyo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To